pa mi ne lui lei ne nui du. Na. Hera ka'nchibe gu ki, ra ki he. The word of the Lord defines you that in Genesis chapter 1, verse 26, 27, 28, the word of the Lord says that you are created in God's own image and likeness. Image in the sense, when you put your hands in the sunshine, and when you put the wall, you see the hands image, is not it? That's like it. That's the image. And the likeness in the sense, you have the heart to reason, to think, to have compassion, to feel, to cry. Yes or no? Heikumme tung lungning gai mai, lungning kabiu thai mai, me tu mi thai nei lo thai mai, zengsi thai mai, heikumme gui ne te nang kau nai the. Kuma tau hai Old Testament reading kau Psalms 139 verse 14, 15 ka hila me de kuma. I will praise you, for I am fearfully and, complete with me. I'm fearfully and wonderfully made. And what does the Bible say in New Testament reading? In 1 Corinthians chapter 6, verse 19, 20. Do you not know? The Bible says, do you not know, nang chi mak ma? That your body is the temple of the Holy Spirit. Herui ka'nchibe gu raki lei, raki lei, hebe nang chi mak ma? Nang su pambi pei ze lu lei, hebe nang chi mak ma? Hezegene, that is why glorify God in your body. You know the meaning? You are bought with a price. Rangkâng ne pei mei. Did somebody pay the money to buy you? Then what? What was the payment made for you? What was the payment made to buy you? Nang teliu khang tebui reniu tua. In the morning, we have heard that Jesus came as the Lamb of God to pay the price of our sins. Anui tung pa pi hai. Jisu Khrista rina khang lau diu khang, kamai reka tuan than mei zai kai lau the. To whom did Jesus sacrifice? Mean Jesus' blood sacrifice. Was Jesus' blood sacrifice? Thau khang Jisu zai khang to. Huh? To God. Right. What more do I need to tell you? Ni thai ngam bam ding ke. I like that. I like that. I appreciate that. Yes. Jisu Khrista rina. Nangniu, aniu da tai. Kena su diu khang. O tingkau tuang citizen, tingkau tuang dilung mai su khang. Tingkau gandhi mai nun su khang. Jisu Khrista rina Calvary Cross kau. Zendra kani me de ngan na kamai rina hung lau the. Kuma Isaiah 53 kau define chu me de kuma. Aniu ra phung ni me tung penalty. Pap tung pi tai. Ka khau nrut lau thei. Nphul lau thei, phung lau thei. Kum ti pui zeng kherei kamai ra pe kum ba. Lau ziu na te kheng khang. Tat mi kuma ka khuan karing ka si pat ma ge. Kuma ren ran na kamai thei lau thei. Let me tell you this very clearly. Jisu Khrista rina Calvary Cross kau thai nga nga thei lau nung tai. Ragwang tuang lau ziu na sa thai nung tai. It was not death that took Jesus' life. You got the meaning? Thai mei ngam rena Jisu tai. Lo tong hap ma ge. Pehap tong pi suna tha thai mei guang the, separation. Kumei ke Jisu ram thai the pe kum ba. Pehap tong ngam rena Jisu tong panti ta lo tong hap ma ge, tu mei hai thai lo ko. Because after having all the suffering met, all the penalty paid, Jesus paid it all, the Bible says. Jisu Khrista tong zai rena aniu tong Pap guai nuan guai de kiu kai kau te last kau Jisu ne kau ma sa ba. It is finished. Ta tu lui de. Ana nang guai de tang khang ta lau ni me tong apu ra guang. Ta tu nang rina sa lau me guai prophets nun rina kare la dang kau laws kau hi lau me guai te ta tu lui the. It is now done. Ta tu ana nang guai khang ai thei lau the. Amen. A rin ra lau the. Therefore, now I commit my spirit into your hand. Amen. Amen. It is not the power of death that took Jesus, but it is he who commits his spirit into God's hand. Kamai man sai no sena kandi inban kau kaipui zen roi. Kamai ren ra me de kang de ngam lak ke. Zai ka hau, zai te la luang a kamai thai kai, ren ra kai kau tai. Ngam lak ke, de apu lei, te hau tu abu meng nang kau ti lau the. Na kamai, kabu tut kan hina. Thai me ngam lau tu ra mangai ni chi. Jisu Khrista tu thai me ngam lau mak ge, kum ti pui zeng kharoi, kamai, kapu, thai me sa da kata ngam mak ge, kabu meng pu ra ti lau ton de, kum ti pui zeng kharoi na, nai thum pui nai, pu ra wang kau kamai hai, in a glorified body, himdai me pum kau, kamai hai, thau da kan the. And for more 40 days, zeng rik dai, zeng rik dai, 40 days. Kaziap nun pang kau kamai hai, lie lau da re. Wall kau tanzut phut. A kham ting lau me wall kau ni. Tanzut phut. Mbu mai kum ma. Tanzut phut tu the. Tiki mbu me rua. Ni ton zan bang hau tu bam ba. Mbu me te nang ki tau dai. Hau ze mbu me te hau tha. Hau mak ge. Mbu me te ki tau dai. Ki tau mak ge. Tiki Jisu kum da ba. Wall kau tanzut phut tu ba ne. Thomas ne. Ta kuai kau bui biu kan me ta ai hau de. Ka ban kau zupi hing kan me ta ai hau de. Ke ta ki hi mak sa na ni. Ai lum tram ge. Thomas se kalung pieng pieng bam tu. Jisu lu ka ma sa ba. Thomas. Ai Jisu ma. Pa kua i chi le nui. Jisu kum lei. He was very nervous. Mai Jisu te challenge bam tu. Ai lum ge dong kha. Thomas. Jisu kane Thomas ndu wang kadak te me ha. Thomas knows the voice of Jesus. And so today, when Jesus called Thomas, Thomas was very nervous. And fearfully he turned and he saw who? Jesus, looking at him gently. Take, give your hand and feel my side. Akoi kabubi kan me te kabau zau ho. Zupi nai chi. My Lord, my God, my Redeemer, I believe in you. The same Jesus is the one who created you for a reason, for a purpose. And today, kama asai hai, He wants to live in your life. He wants to live in your heart. He wants to dwell with you as a good friend and as His temple. Shall we do God in prayer? Precious Lord, once again we come before the throne of your grace, for we want to see more of our purpose, see more of a reason, see more of your will here. Visit each of us in a special way. Speak to us through your word. For we pray this through Christ Jesus our Lord with thanksgiving. Amen. Amen. See, the same resurrected Jesus is the same God who wants to befriend you. And let us remember, God hates sin, not the sinners. That is why, and as we have heard, sin means separation. Sin means separation. Holiness and sin cannot remain. Pap kenai, me du thai, mphuangmei kenai, nthanmei tu kariu nu mak kai. So, Jisu ra sai thai lam gi besu kang. Jisu zai kai lam gi besu kang. That you might have life. Life to the full. Life to the fullest. John chapter 10, verse 9. I come that you might have life. Life to the fullest. Okay? So how do we believe? I mean, how do we come to Jesus? Nikumme Jisu kau keu guang di na. Do you need money? Do you need money to come to Jesus? Do you need passport? See, aeroplane gu ni tewbe tha nang tu Aadhaar le pe tau na. Kume nang tu ticket confirm su pe ne na. Kume international boundary tu ni tewbe tha nang tu passport le pe tau na. Kume ke du kumba asai niu khang ha. We don't need passport. We don't need Aadhaar. We don't need identity card. Why? Because you have the seal of the Holy Spirit, sealed for the day of redemption. Ephesians chapter 4, verse 8. And do not grieve the Holy Spirit, which sealed you for the day of redemption. Sai bume nthanmei herua kanchibe, anui ge bambe, peu du, mi ngam su lau. Do not make the Holy Spirit that dwell in us to feel shy about us. When will the Holy Spirit become shy? When we do not exercise spiritual exercise. What are the spiritual exercise? Communicating with God daily. Raguang ta kasu mai, kelum mai, poinai mai, pehap kala mai. Immediately, whenever we sin God, we sin before God, always take time to confess before God. Okay? Ai pehap ta ne ta Raguang ka, Raguang ai soi kong teni kok lo wo tu katumbe enu admission ni de. And there is no sin that God cannot forgive. Let us remember this. Raguang kang kok lo kang kong lang me pehap me ge. Nang, no kwan tan lang na. Kok lo da zi he tu me pehap me ge. Nang na saram ta lang teni kok lo kani de. Nang mei dau teni kok lo kani de. Nang tu la saram pehap ni kok kani de. Nang khoi lo me tong pehap gai kok kani de. Tiki kok lang ama me pehap khat tu nai. Kok lo ma kang condition khat tu nai. What is that? Unrepenting. Unrepenting. Lung lai mak mai. Lai mam sirin ai lo lai thai tena. Wo mai tu bi thai tena to kok lo chance me. You know the meaning? God has boundless mercy to forgive us and the grace to accept us. Kangan mak mai ram zien, ine ten zien mam de. Hekum kakhau guang me gui te do lau ka, kakhau ziau zien nai dai. Kumui tiki lung lai wong mui tu bi thai tha. Rum me ge. Kuma klo sa ka me te ko ma, pe kok lo mai nai de. Raguang kok lo pa ni dei ta, te tha, ane pe bam ko no chau. Bible said, no. Kum kha to ra ma ge. Raguang pe te kare ngai. So now, how does the Bible define you? Luke, Psalms 139 so me tai. Nothing of your substance was hidden from God. Nang ta tabui ra kasiam chau tu mai. Bible khang kap, Raguang mi zo khang kap ma ge. Even when you were in your mother's womb. Anu pui bung lung kha, Raguang tong ban zang ren, ai ta dam lo tong hai ta tong. Kum na New Testament ka define me tu rei na. Nang hai, Raguang tong, bumeng than mai, lung lau mai kai dei. Mai zeng khore na, nang pum de su ka si nung mai ta tuang e. Pau kha pu rei na, bu, turop zang tan te na. Turop zang tan hanai, na kanau ro sa te na. Bible kha turop zang reng hi lau ma ga. But what happened when you smoke? Nang ma kha zang mi company ba. Tuberculosis. Na. Cancer. Mouth cancer, lungs cancer, heart cancer, stroke. Hekum he sui da mak he. Na. Zau zang he tu theni company liver cirrhosis, cancer, or BP stroke. Na. Nisa tu riau tu Bible hi mak si ni. Nang pum su ka si mi tuang puat tai. Nang mung kau gu riau tu tuang de sa ba me kia. Nang pum me than mi tuang kai te destruct su bam nei nu chi. Kum me zang ra tu zi mak mi puat tu riau tu tuang de. You got the meaning? Tu zi mai be po tu rio tu le ne. Bible hi lang ma ke tu tu khure na. Gan sai de define su la ne de. No longer drink only water, but also drink wine to present karai. Bible ka zau, i maram ma zang ngau tena sa de, tena. Alcohol zang ma mi tua. What the Bible means is grape juice. Grape dui ta zang ngau nang bung kang, to pela de ne chi. Alcohol zang ngau tena sa ma gina. Got the meaning? Alcohol kan tim bai lau na zang ngau ne chi. Misinterpret na Bible ta. Kum tena 1 Corinthians chapter 3 verse 16 kha te sa ko, nang pum hai, bume than mi ka ye. Bume than mi ka su ke si me to tho, penalty ti puni de to to ne. Penalty means punishment. Ti puni. Te na pe be to na sa tong de. Ko present kre na, when you know that you are created by God's own hand, fashioned by God's own hand, do not litter your body with evil food. Tu zi mang be tong tek tu. Tu rio, nang pum kha ra gong him ki dai mang be tong hiek su rio. Sai ni kha be kum bo, young people are becoming, this one, depressed and misguided. So mi zang krai. Lungning nungai mang de. Alung pum de to lau ne na. Instead of seeking the right thing, they turn to drinks and drugs. Alau lau na, alau na. Mbap zau lau tu hu ro. Drugs mbap lau la na. Ganja tu la na ni zang la ni thai ma ge. Alau lau na ganja zang bo na bam gai ni chi. Ma khau zang to do bam gai na. And what are their confession? These drugs addicts lo me pang ko me so bo. Tu la ri he dai. Tena sa we. Don't ever try. Tena sa. Su mi zang kroi. Once they become addicted, tu lau ne addicts wane te we thai tha. Bam dang am he ne chi. Ni. So like, anu lum bam kha mai dang kha dung du kum bo. Ne tan bam kha mai dang kha dang so dung du kum bo. Ka pe pani ni la khe na. Lum lang na. Yes or no? Same with these drug addicts. Upai me ga khe ngam lang kham ko nungai ha tu dam ma khe. Control su khang. Adun tani ngam lak me te control su khang pu tu da di hina. Akhat na khat tu bam me te kanai tu. Kanai na khat tu bam me te kathum tu. Hinmit, hinmit me na kum overdose. Kum khura thai to, drug overdose. Melo we. Preng e. Tai me tro na pang sa bam ding cho. Hidak cha ba. Tai me tro na pang se ni drugs be to no kareng e na. Chu me zang kroi. Future me khai me thai na drugs me ha. Me pu tau hai. Alau kha drugs tu lau la na. Thak da sini. There are very, very less chance to recover. Kai pum tu sui te mi zang kroi na ring sa kang chance me. Thai nuang thai za thai te. So do not go for dirty food. Rather, remembering that you are God's temple, God's body, where God's glory is glorified and manifested. Nang pum kha ra gu him lung da pum su na. Tek tu tek zang pho me tu riu. Kum ba na. Kagan thui na khau ning tau ni mai hai. Nang ta thau cho tu mai. Man sai rin na. Don't allow others to define you. Okay? Nang gon kalau na kha. Nang kang kiang kiang. Nang bung ta di rap. Nang pi da lang a. Nang ming thiam lang a. Lari hai mang lang e nang. Bo lang e. Those are some of the negative compliments that others say, not it? Yes or no? So do we accept that? Kina ta nu dai. No. Why should we agree to that? No, because the word of the Lord says in Deuteronomy chapter 32, verse 10. Deuteronomy chapter 32, verse 10. You are apple of his eye. Ravguangc tu mik zuat kau, you are the apple of his eyes. Kume, nung tan zie liang mei ta kung liang mei pui, kung liang mei pu, hina. Understood? And then, somebody may say, "You don't look good." But remember, you are the best creation of God. How do you know? When you want to see the best creation of God? Very simple. Just come before a mirror. You will see the best creation. Rawang dam chi liang mai. Khatpui ta khatpui ta hau pun he. I kau hau ni bo. TV kau ra mage, mobile kau ra mage, tumi kau. Mission kau wang za te. He ta hau ngai liang pui the, rawang dam dam mai pang kau. Hau ngai liang pui the. Okay? You agree with me? Yes. Then say amen. Amen. Right. And then, how do you know, expose your, I mean, explore your talent? Just because somebody sing, don't say that I want to become a singer. No. Follow your passion. Nang kahau hau mi ta, follow it. Don't take people's, nang lu suan hai de, lu suan de ngai pa ni de. Nang pelup hai de, pelup ti do. Mera me tu la ka tore nang ngang lau re. Nang lungning ka, nang kang mi hai chi te na gu, dam lam me tong future na e na. So follow what interests you most. Nang kahau liang me te tan do. And sometimes you may be very poor in your academic. Class nang subject padai pungu fail tan bu. Kanai kathum ni fail ra ra bu. Ramda mi kau master su mak sin ina. Fail su mi kau master su bam du ina ni ha. Subject matter kau. Yes or no? Nang ka me hai mak la nga budu te zo sa bu. Nang budu cho. No. I look back at my mark sheet. A school gu tha the mark sheet sa kai de ki. Mai nzie nzie ni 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 yo. Kala la ka tut mu ga. Sa ki kha te tan ta lang ga ni sen sa kai de. But then, should that stop me? Hete ra tak ding lau bo. When God has a purpose, nobody can stop that. So remember, you have purpose in God's own design. So don't allow people decision, people definition to determine you. You are God's own child. Remember that always, in any situation. And then when somebody say, your handwriting is poor, or when somebody say, you are speaking too loud, or when somebody say, you are speaking too fast, like I do, don't feel shy. Lu suan, lu suan ni he kenang ro, nu mang ina. So don't hesitate. Okay? If you are not qualified to sing solo, you're qualified for a choir. Okay. Nobody is a disqualified person. So sometimes people may correct you. Na la suan ze ma du thai, ting gai pe du thai. Ani he da break ko ka ta me tong thai. Na so ka tum lang e, pe ne e, te lang mai. Ka tum na mai ra pe na. Ani control so mai de. Da so ra lang i noi, tu mi za khoni, suan ze di da. Handwriting si lang e improve so nu de. Meaning, receive correction. When somebody say, you are poor in that angle, don't feel hesitate, don't feel shy, and don't stop there. Got the meaning? And then, supposing, do you sometimes analyze yourself? Nang tabui khau gai chau tu me zai zau dai. Where? Where are you good at? Are you good at cooking? Yeah. Somebody may be very good at cooking. And somebody may be very good at eating. Yeah, you feel like laughing. You feel funny. But they're a professional tester. Chau kesie pa ra, bap lau ze. Zang ra. Nang chau hai kesie mi kau, nang dun seng lang e, ban seng lang e. Din kam de ni ze. Tester na de, nang tu hai me de, tu me de la na de. Bap hai me na e na. Gan sai ra na, tu me thie ka, thie ka, thie ka, sie pa me tha, sie pa me na e. Okay. So, you have your strength. Sometimes you know your strength. Because nang hai chau tu mai. A tu man sa mi ten duang pai de. A tu la tha ka tum de. Na. A tu pelum hai de. A tu suan ka tum de. Tu suan tha ka tum de. A tu music hai ye. A tu be se ra me rui hai ye. Na. A tu phone kau rong khat game lu hai de. Edit su hai de. So what? You are not totally useless. Ram khat ku nang hai de na. Only thing is, you don't try to improvise that. Yes or no? Ram khat tie nang hai ku me tu to ho, hai tie improve su hang su ho, ku tong de. You know Robert Mugabe? Zimbabwe me tong president pu Robert Mugabe tu pu. A kio ka zada so na. Kandi kau tu mai hai. Gang mak mai kat si mai gai. Siliang mai pu sini na. Gang dai ta. Bisu kha. He pu tu jalo he. Gang le mai pu he tu khang ni. Example khang gang dai tu. He pu ta ni pang lang tu ni. Tu kha. Example kha sini gang dai ta. So you are not totally useless. You're useful for one or the other purpose. Yes or no? So, nobody is useless. Everybody is useful, even for bad example. I mean, even for an example of a useless person. All right. So, like I said, sometimes you have this things where you have a very strong point in your characteristic trait. Nang kau, haipu kau a hai de. Haipu kau a ning ngam de tu me nai na. So don't feel shy. Connect it to somebody who excel. Understood? And then, don't try to take long, long step at a time. But remember to take each step at a time. Each step at a moment. Understood? Ram khat karap mei gan ka. Kapit kan karam re. Bit by bit. Bit by bit. Ta go do. And then sometimes you try something. Yes or no? You try something new and you fail. Have you ever tried baking cake? Ane kha cake kasiam ze, ane hen kasiam hina. Cake kasiam ke dry cake kasiam pe le ne. Su te na, ko to ingredients song ko he na kasiam pe to. Kasiam pa ke dry cake gu ra. Siam ne si he to han he ne si. Kum tiki, I remember one word. Don't give up at your first attempt. So he ke te na the da re ha. When you first try something new, you try with zero knowledge. Is not it? Ram khat nang kathan try su mei gan kau hai. Idea khat si mei gan nang kahau di na. Yes or no? But in your second attempt, you started again with experience. Yes or no? Experience te, hanang klo te kum the, kum the, kum kan tu the, me kabo phai me nai na. Again, you start with experience. So the more you try, the more wisdom you get. So don't stop or don't give up at first, second, or third attempt. Keep on trying. Keep on exploring. Okay? And always remember, when you are created with God's own hand, with God's own purpose, with wisdom, always, always come to Him seeking for wisdom. Bible says in Proverbs chapter 3, verse 6, right? 6 verse 3 or 3 verse 6? Trust in the Lord with all your heart. See, ne the dam lo pu kang kamai thai de na. So always, when you want to start anything, always seek God. Even Solomon, guang kang kata sulau rap tu na guang bang. What did Solomon say? What do you want? Solomon said, I want wisdom. Right? I want wisdom. In the same manner, when God has created you, for anything you want to try, for anything you want to do, always ask God help. And at the last, remember, always create positive attitude. Si dra mage, gai puni dei, gai puni dei. Right? In Jeremiah chapter 29, verse 11, the word of the Lord says, For I know the plans set for you. Naniu kang ai plan ka set no tang he. To prosper you and not to harm you. A plan to give you hope and future. Nang kang future ti lau kang ai cham dan bam the, te mai ra gum to na the. Not only that, in Romans chapter 8, verse 29, 30, God's word says, He predestined us to inherit God's own purpose. Raguang tuang purpose kau aniu tai tai gu thau, Raguang na nun su thau tuna ne ta ka dot lau tang the tu. And last of all, Ephesians chapter 2, verse 10. Ephesians chapter 2, verse 10. We are God's co-worker. We are God's co-worker for good work. And then we are to walk with God always. So, who are you? Last question. Who are you once again? Yeah. The Bible defines us in a very beautiful ways. In many ways. You, first of all, you are God's own son, and then you are God's own child, daughters and sons, and you are also God's own Holy Spirit temple. Yes or no? And then the Bible also says, you are ambassador for Christ. Ambassador, you know? Ambassador, you know? Ambassador means, in Rongmei we say, di hin mai. Di hin mai in the sense, India mai tuang representative se America ta tho, American ta na meeting ta tho. Nang so mei gu ne India mei la the. Okay. Kuma America mei khau, America mei nang khau, so lau mei gu tai, nang wang ai. India mei khang, tan da tho. Kumei mai ta tai ambassador tu, hena. Guang tu la diu mai. Okay? And we are God's own ambassador. And we also the inheritor of God's kingdom. Raguang guangdi mai su kang, aniu ta Krista tung zai rei tuak lau the. Pupui zang kre sai hai, aniu pum khau, Raguang hem ti dai ne rei de tuak the. Do you agree with me? Yes. Do you agree with the word of God? Yes. If so, what do you say? Shall we sing one song? What song shall we sing? You know, there was one man. The song was inspired from one Garo man. He chose to follow Jesus. Okay? He chose to follow Jesus. So the king said, "Hey, if you don't deny Jesus, I will kill your wife. I will kill your children." So what? I have known Jesus. Jisu ta ai thai thai. Hekumme pu thai, ai lai kani thai, ai thai han de la kei. Kano te kamo su lui kei thai. Nang hau tha, hau hau thai. Ano thai kan diu, kamai ring da puni dai. Ai Jisu thai. Jisu thai la thai la thai. Nang kachang chang zo, kanai mi de su lui thai. Mapui di su lui thai. Nang su lui ba mai ta hai ta re da thu, ta za ding da ma thai. Ai Jisu thai la kani thai. Kachang chang chang na, kanau de su lui de thai. Ki nang thai lai puni di ai. No. Ai thai la kai, Jisu thai la kani thai. So my young friends, who should you choose today?